Kakim lou e. Lunglen kakim lou e. Mipi ding jong, mipi ding jong na, pam na ho jong, insung mi ho. Ai, sei. Ai, ai. Pam na kimanchah ding bou taute. Sang kei ta. Kal khat ka suk nung le, ka suk nung ba, ka suk thei kei poi. Gari ka tol le, ka mei langa tol ti dang ni. Bang ka tol le, ka mei langa tol ti kei poi, dau sen ti. Ni ka ti mo mo dia. Koi tin lai mo ka tu hau hau. Khom hoi chan kiti le, khom sao jong le, sum le pai ka tong khom uvin. I nau pen le, ahilou le, nai pen ti in, kei chu in sol uvin. Lamkai jong chu hi di ko in, ti asi ho in. Gu umlouna a thing kimang in, thing umlouna gu kimang ti tah ma chu. Seithem hi jong leng, anai pen jong kahi in, sutiang pen jong kahi jeh a chu. Seipu, aloinu, umna a, ahilou le, phone kahin choi uvin. Sa le, keiho. Sa jong na dam, na hing se. Meithai nu chapa jong na damsah e. Ka jinu damsah in. Ka jinu damsah in. Dehradun a pat a kahung kipatna patna. Phai gei. Thil dang ka lunga um poi. Chuchu bou ka tao tao jeng, ka tao tao jeng. Leiset bon mihem asoh thei le, ka jinu chu mihem in. Kitetsah ma bang uvin, tuhin Assam Rifle eini kilompi ho phat hung kilo dingin kouna kanei. Assam Rifle eini lompi ho hin tin aban chet hin, Keu Sam ho. Oi, ni kilom mo vale. Oi, che che. Che che, oi. Adei koma biu ta kichim kena.